մը գարունի։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Խանդախտանքներն արդ յորդեցան։ Խանդախտանքներն յորդեցան։ Իմ նուաղկոտ լանջքիս տաքուկ։ Իմ նուաղկոտ լանջքիս տակ։ Դողաց սիրոյ սարսուռն անցաւ, ուր թովանքը, ուր, ուր քո համբուրին, քո ո՞ւր համբուրին։ Քո ո՞ւր համբուրին։ Եւ ըղձակաթ իմ հէգ հոգին, հէգ հոգին, զգաց սրտիդ յուրն արծարծուն, յուրն արծարծուն, ու մետաքսէ ուղի մը զիս, ուղի մը զիս, սէր ծաղիկին տարաւածուն, հոն ժպտեցաւ կեանքը ինծի, ժպտեցաւ, հմայքներու հոյլովն անցաւ, հոյլովն անցաւ, եւ ուրուական մը կասկածի, ուրուական, անոր մօտէն երբեք չանցաւ։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Կարմիր ծաղիկ մը գարունի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Արտում ինծի նուիրեցի։ Օր մը ապահով եղէք, որ հաշիւ պիտի պահանջուի ձեզմէ, եւ դուք չպիտի կարենաք արդարացնել ձեր արարքները։ Ո՞վ պիտի պահանջէ այդ հաշիւը։ Ես։ Բարեւ, բարեկամս։ Ամէն բան մը կարգի՞ն է։ Օ, հայր Կոմիտաս, հայր սուրբ, օրհնեցէք ինծի։ Աստուած օգնական, որդեակս, ամէն բան լա՞ւ է։ Այո, շնորհակալ եմ, հայր սուրբ։ Ողջ լերուք։ Յարգանքներս, պարոն Սիամանթօ, երե՞կ վերադարձած էք։ Երէկ գիշեր։ Կը տեսնուինք, բարեկամս։ Ի՞նչ կ'ըսես, դոկտոր, իրա՞ւ։ Ափսոս, հազար ափսոս, այդչափ երիտասարդ, այդչափ աղուոր, այդչափ տարբերուող ամէնքէն ու մահացու հիվա՞նդ։ Էրիկն անորմէ աւելի մեծ չէ՞ր, կարծեմ գրեթէ հօր տարիքին պիտի ըլլար։ Իր կնկան հիւանդութիւնը լսա՞ծ է, գիտէ՞։ Գիտէ ու հօր մը թոյլտուութիւնները, ազատութիւնները թողա՞ծ է անոր։ Է՛, ափսոս, ափսոս։ Ի՞նչ ըսեմ, դոկտոր Վահանեան, ատանկ կիներու շուրջը էն աղուոր երիտասարդները, էն շնորհքով մարդիկը թիթեռնիկներու պէս կը դառնան։ Կիները չեն քաշեր զինքը, կը նախանձեն, կը չարախօսեն իր վրայ։ Լաւ, դոկտոր Վահանեան, տիկինս եկաւ, ետքը կը զրուցենք։ Ձեզի շատ կը յարգեմ, հոգիի ցաւերուն հետամուտ, հետաքրքիր բժիշկ մըն էք, գիտութեան ֆորմուլներուն, ձեր արհեստին մեքենական կիրառումին մէջ տափակցած ու չքացած միտք մը չէք, աղէկ մնացէք, դոկտորս։ Եկա՞ր, անուշիկս, մէկ հատիկս, իմ սիրական պզտիկ կնիկս։ Ըշտէ եկայ, Գրիգորիկս։ Ո՞ւր գացած էիր, Կլարաս։ Տիկին, անունը պէտք չէ քիզի, այդպէս չէ՞։ Դուն անոր լաւ կը ճանչնաս։ Այն շատ հաւնուած ու շատ սիրուած կնի՞կը, որուն սերունդը հետզհետէ պակսելու, անհետանալու վրայ է մեր մէջ։ Քիչիկ մը զրուցեց իր մասին պատմած առասպելներէն։ Գիտես, ատոնց վրայ ամենէն առաջ ու ամենէն շատ խնդացողն ինքն է։ Սուտ պարկեշտութիւններու, կեղծաւոր կարմրութիւններու կինը չէ այս կինը։ Գլխէն մինչեւ ոտքն ամէն պահ խիզախ ու համարձակ է վրան։ Կ'ըսէ Կլարա, անուշիկս, աղուոր կուրծք մը չունեցողները միայն տեքոլթէին թշնամի են։ Կ'ըսէ ու կը խնդայ։ Մինակ էիք։ Ալ մարդ չի կա՞ր։ Է, դուն ալ գիտես, որ կիները չեն քաշեր զինքը։ Կը նախանձեն, կը չարախօսեն իր վրայ։ Ասոր հետ մը օր տեղ երբեք չեն պակսեր անոր տունէն, անոր երեկոյթներէն, կիներէն զատ։ Քա, Գրիգորս, մարդ չի սեպեր այս կնիկը։ Մտերիմ մը ունի քանի ամիս մը վեր, ան էլ հոն էր։ Իր սիրած երիտասարդէն վայրկեան մը չի բաժանուիր, բայց ճիշդն ըսեմ, այս երկունք միջեւ ճշմարիտ ներդաշնակութիւն մը գտած եմ։ Հարկաւ, ատիկա երկուքին ալ սովորական էակներ չըլլալէն առաջ կու գայ անշուշտ։ Կը ճանչնամ ատ երիտասարդը։ Մտքի ու ճաշակի տէր մէկն է։ Իրաւագիտութիւն սորվելու Եւրոպա կեցած տարիներէն միջակ վկայականով մը, բայց նրբացած իմացկնութեամբը վերադարձած է հոս։ Համալսարանի սրահներէն աւելի գեղեցիկ կիներու քով, միանգամայն տաղանդաւոր մարդոց եւ լաւագոյն ընկերութեանց մէջ մտած ու ապրած է։ Է, ատիկա իրաւունք կու տա՞յ ամուսնացած կնոջ մը հետ ամենին աչքին առաջ սանկ սիրահետումներ ընելու։ Չեմ ախորժիր, Գրիգորս, գուցէ թէ ալ անոր տունը չերթամ։ Ինծի համար ատիկա անբարոյ կը թուի։ Է, Կլարա, Կլարա, կանացի աչքը, անոր մէջ խորունկ նայողի համար վիհի մը վրայ բացուող լուսամուտի մը տպաւորութիւն կ'ընէ միշտ, եւ այնքան անորոշութիւններ, յեղակարծ անակնկալներ կը նշմարուին հոն։ Ի՞նչ կ'ուզես ըսել, Զոհրապ։ Բան մը կա՞յ, որուն մասին չեմ գիտեր։ Շատերը չեն գիտնար։ Դոկտոր Վահանեան ինծի նամակ մը տուած է, կ'ըսէ, մեծ պատահարները զիս անտարբեր կը թողուն, բայց մանր դէպքերը, չնչին ուրիշներու աչքին, լուրջ խորհրդածութիւններու նիւթ են ինծի։ Կ'ուզես, կարդա։ Որո՞ւն նամակ է։ Հետաքրքիր կը թուի։ Պատուելի դոկտորս, ըսիք թէ պարապ տեղը երթալ գալէն չէք ախորժիր, քանի որ ձեր պատուիրած բաները չեմ, խնդրեցիք, որ աւելի հաճոյակատար բժիշկի մը դիմեմ։ Գիտեմ, որ իմ աղէկութեան համար է ձեր պահանջումը։ Չէք կրնար առողջութեան բոլոր կանոններուն հակառակ իմ վարած կենցաղին աւերումները տեսնել եւ լուռ կենալ։ Չէք կրնար ինծի չարգիլել այս կեանքը շարունակելը։ Բայց ի՞նչ բանի համար։ Օր մը աւելի ապրելու համար, դոկտորս, օր մը աւելի տառապելու համար։ Դուք, բժիշկներ, կեանքը երկարացնելու աշխատող մարդիկ, կիներուն, այս հէգ էակներուն կեանքը պահպանելու մի աշխատիք, քանի որ չէք կրնար այս կեանքը իր թարմութեան, իր գեղեցկութեան մէջ անայլայլ ու հաստատ պահել։ Ճերմակած թափած մազերու, փոթփոթած երեսի, թուլցած միսի մը աւելի կամ նուազ տեւողութիւնը նշանակութիւն չունի։ Կինը իր երիտասարդութեան, իր հրապոյրներուն մէջ կրնա՞ք վար դնել, կեցնել։ Չէք կրնար։ Թող տուէք ուրեմն, որ երթայ հոսկէ։ Իր պաշտօնը, իր կոչումը աւարտած է ան։ Ի՞նչ կը պահանջես ձայնը մարած երգիչէն, որ սրահին վրայ կենայ, մինչեւ որ սուլեն, ծաղրեն ու նախատեն զինքը։ Կինը ծիծաղ մըն է, պէտք չէ որ լացի փոխուի։ Ի՞նչ կ'ըսես, Կլարա, տարօրինակ, բայց թերեւս ամենէն ուղիղ ըմբռնումն էր իրենը, աշխարհիս մէջ կնոջ մը դերին եւ կոչումին վրայ։ Ա, հիվա՞նդ է։ Բայց անիկա այսօր ալ պարահանդէս կու տայ։ Իր մտերիմ երիտասարդին հետ միշտ անոնք կու լան է շնորհալի զոյգը։ Զմայլուած կը դիտենք զիրենք։ Բան մը չէր այն, այլ չլացուցիչ բան մը, յափշտակութիւն մը, քերթուած մը ամբողջ։